Lapen neli isi pudeng nang son ya, ilitum chokwi chiphujo arat atum akhei atum akorte angjir atum ke ilitum Christmas ahut abang ke dunde si kimi pu abang neli pu abang ke. Christmas ahut itum aphan ke lam batu. Laso lam batu abang ke kopi apot ma ilitum aphan ke suwa si nangpachuk. Suwa si nangpajun. Kopi apotsi suwa pu ta latum nangthan ahe. Latum ketun kedang ahan lo pulo tangte, ilitum Karbi atum ke chokri chophejo ata jok akhei ta laso asuwa kejok ta junje. Setame oso mahang ke thekcheng achiti pulo so chiti pakreng ko. Aklengsi. Laso chiti alang pakrengsi, so chiti alang nimsi an along. Mane han along tame hoi alang asipo, ma ketun kedang along akephuisi latum ketun kedang. Lang kangthir pusi pu. Seta ilitum lang kangthir kali lake. Suwa la. Lasi ilitum abang ke nang hole ok han amek chot kali. Nang halaso suwa aphan hijin ma hijin je ma. Neli pudang ni. Lasi laso abang ke itum abang ke an nang pini pi pulo, ilitum ke suwa dokok pusi. Hipi puno bonghom ta chiti jok ilang pusi. Chong ante. Pini social media korte dalang song ke hai. Sini pini media athengno an kevang kok alam si puthak. Kedamtang tarik 15 Arkoi arni nelitum Karbi Aron Barim Kekle Amei Christian akorte atum nelitum along nangchepokdunji pu. Bangso amei along neli lam kaningje dam pu alamthe puthak. Ladak kijuno dak pu alamthe kele damrok Christian korte atum adhorom ikroi atum aphan pu. Lasi laso along neliphan neli chetheklonglo ma chadulonglo. Seta neli ladak apor kave pen ajoine ahut neli lam klar kipi tong ningthe ma neli methang tame neli ke chadulongle seta. Kisuman akorte atum mukha neliphan nangarjulo nang lason son la lamthe keklang ko. Hidi neli chelanglo, mane ta chetheklo. Lasi laso chetheklong abang ahok neli kadokave aphan tame ladak neli kechengsi. Neli pudai abang ke neli jongjung neli arpu hini kethom do. Seta pini neli dak jutang apharman pen le kaningje kali. Ma political li pen le pu kaningje te kali. Ma jongjung hem isi aja ajoine aphan pu le kaningje kali. Ma song pu le ladak neli kaningje dam pu alam seta isi asong along dokok amatsi neli halaso amei kachingvai along rat atum pen kachingvai ahut along neli konane kepali damrok alamthe puthak. Labang ke neli aphi chadulonglo. Lasi laso kachadulong neliphan ta neli kisuman chetheklonglo je nangkipu tot ta dolo ma komane tike nangkasorsar dun ta dolo mane kechokche pu dolo. Ta neli jongjung laso abang neli ning ke-oi dam alamthe ave. Monit atum nangchepakeng seroi pu abang ke neli ta kenangsot ma alanglitum nangpulo laso alam abang chekur birdet asonte pusi alangli neliphan nangpulo. Si neli pini ahoklo. Kedo-an Christian akethe akeding father kachenglok, pastor do-an atum ladak alangtum ahamphang dopik, atum kethe keri kadokave akurusar ta dopik. Lasi neli laso alam abang neli alanglitum aphan choro pajirlo. Neli konane lason kaningje dam adui ahoi parpik thai mane. Seta neli ahok pu alam abang neli dak kipudamji pu alamthe ave, konane si ketok, konane si lason pu abang theklongle. Te karjulong ateng amatsi neli ta la-an a-level ma la-an angkung kedamji pu aphan neli pudamde. Seta chethanbom thanbom amatsi laso abang abang ke le damroklo. Seta neli ahoklo pu alam abang ke neli lamthe along neli le damde dani. Seta laso angbong isi dolo monit atum lasonlo bang English atum pulo tangslip. Mane angho along pen pene parjuilo. Lam kanglit, lam kangther. Kosonsi neli laso ahut le ronglo, lasi neli ahin pen abang ke kadokave aphan tame nelitum chokli chophejo kurusar do-an aphan ta alanglitum aphan ta neli ning oi-e, jok aphan tame. Lapen nelitum ahin pen sitame la non kaka ahin pen ta nelitum asong do-an aphan ta ning oi-e, lasi neli ahin pen abang ke laso alamthe aputhak mo aphi angno je son lamthe kachepangjar pen ilitum dak hur chu-idut nang, suluk sodak nang, so temon pu abang ke neli ning matha pen ning mathathe. Pen neli son matha abang ta kali, nelitum ta, nelitum a-prayer anta. Neli korte atum ta Christian, neli mehai, neli ingjir atum, neli ong atum ta dopik, nelitum ke churap sai, jurap sai ta do. Sitame laso alamthe aputhak bihek mene me kachethan do, amatsi laso kachethan along amatsi laso alamthe le damra. Lasi kadokave aphanta pini neli arnam anu ahirjumelo, nelitum itum arnam hijan, arnam hijan jan, arnam kekroi saide, abangphu lo. Lapen kekroi akorte atum saide ingjir, pi ipo punu kadokave anta me lason lo, kadokave ta chephu chero atum ta do. E-ong ani dan ma ta do. Lasi neli ahin pen alanglitum kekroi atum anan tame anose, arnam kanghon pen rengdok ni ansi chan chan ya padonang. Lapen nelitum sitame laso an, nelitum ta son thak klem rapet, do rapetji aphan abangsi neli ta hinda, neliphan tame nelitum ahirjume changlo. Lapen laso alamthe aputhak neli lason a-media mane lason di pu neli chemara te. Ta komatong nelitum ke son amei ke nelitum dopiklo. Chethan ponpik pini chot kali ningkan ko-an lo neli chethan pon. Seta nelitum laso alam abang nelitum kepangdakdet ma kepaklangdet media along padamjui pu abangke. Halaso abangphu ma halaso akorte sitame alangli nelitum along pen tame nelitum kachohang ta kali, media pen along nangponpitha pu ta kali, mei along konane lo nangpangsipdundet amatsi, alangli neli men ma neli asong pen paklangpondet. Lasi laso along abangke neli jongjong abangke kamatha damji kadokave anta, lam klarji pilo. Mane aphan kangton, mane aphan kangthi, mane aphan kipusot, jongjong amen kesung lor ma ko mane aphan pule nelitum kejong dam kali. Lasi isi along pension dokok amatsi alamthe abang klangpondetlo. Lasi laso klang abangke konane rui thuli thotlo. Neli kedane kethek lor, kechini lor pu abangke laso abangke neli kepaklang damji neli matha damde. Lasi pini kadokave aphan tame neli ahin pen kachiningri abangke neli laso abangke mo thiang nu. Nahok an sitame chetong ate neli ke korte muti asonsi, neli nihang Kota Rongkhang ake Christian kekroi korte atum an ponnoi. Ma nelitum ja chokli chophiu kekroi atum an ponnoi. Asong asong dopik sen neli jok pon ta neli laso alam pudam tungte lasi neli ahin pen ke arnam hijan kuru hijan ining kachingsom pen kardom chipajir pusi neli kadokave aphan tame hirjume chang ponlo. Lasi neli kardom chipi pon neli kardom.